Coucou tout le monde! Atsika niany zegny andeha korokoragna hely mikasiky aretigny infection urinaire satria tegna maro anareo mandefa message aminakao magnontany hoe karakory ataonay, ino astuce naturelle, mampajanga izy sy ny sisa de zegny andeha ikoragnantsika niany ty. Voalohany zegny efa verimberiko ato fo izy koa misy tsy fahasalamagna amin'ny vatagna de mandeha magnatony docteur satria zegny no spécialiste amin'ny resaka aretigny jiaby. Irô zegny efa nianatra momba izy de irô no atony magnatony docteur anao de mahazo fanafody sy ny sisa avy agny atao traitement. Fa le ambarako eto astuce naturelle ambarako eto reto dia fagnampiny traitement azonao baka amin'ny docteur. Donc zegny agny no andianagna voalohany de magnano astuce naturelle ambarako eto amizay. Izy koa fa narô zegny azony aretigny infection urinaire de ity zegny astuce naturelle ataonarô. Ampafantariko hely aloha mety possible maro olo tsy mahay hoe ino ma symptôme. Karakory zegny ahaizagna fa za zegny misy soratra aretigny mety hoe infection urinaire marigny le raha mavoa za zegny mety possible tsy ho jiaby voatanisa satria tegna maro be zegny ny symptôme nazy fa le vitsivitsy hely zegny le mba haiko no taniseko aminarô eto. Voalohany zegny izy koa anao maharegny anao mamany mangirifiry. Regninao zegny hoe mangirifiry hoe igny anao koa fa mamany igny mety possible zegny infection urinaire raha voanao. Infection urinaire zegny misy microbe tafiditra agnatiny ino ma ty tragnony amany agny. Zegny no volagna hoe infection urinaire io. De mangirifiry zegny anao mamany. Ndraikindraiky koa zegny anao tia many lava. Misy olo sasany na tsy mieka rano be izy fa io fo izy refiny tia many izy. Marigny tia many avô mandeha mamany igny amany hely fo miboaka. Tsy normal zegny anao zegny tia many matetiky loatra. Izy koa fa matetiky loatra zegny anao marigny tia many efa nefa anao tsy olo mieka rano firy anao fa se sentir hoe tia many fo anao ndraikindraiky zegny mivoyage anao olo zegny tsy tia many nefa anao marigny asa zegny tia many. Iska teteky zegny anao marigny tia many mety possible infection urinaire koa le raha mahazo anao. Ndraikindraiky koa zegny marary lohategnanao eto ambanin'ny foetra eto zegny maneko marary matetitetiky. Ndraikindraiky koa zegny amin'ny tahezagnanao ao mamaly amin'ny tahezagna eto amin'ny vaniagna eto amin'ny andilagna zegny maneko koa ndraikindraiky mety possible infection urinaire koa. Ndraikindraiky koa zegny pipinao jaune be na hoe misy fofony tsy normal zegny hitanao tsy karaha many normal fa jaune ndraikindraiky zegny tegna mamofogno zegny amaninao mety possible infection urinaire koa mavoanao. Ndraikindraiky zegny anao kajo lalandava azony fatigue zegny fatigue générale maregny kajo fo egninao possible koa zegny infection urinaire koa miteraka zay zavatra izay. Maro ndraikindraiky zegny azony tazo anao tsara ndraiky tsy manintsinintsy karaha tazo lalandava zegny mahazo anao tsy hainao ino raha mahazo egninao fa anao manintsinintsy karaha tsy à l'aise mety possible infection urinaire. Donc zegny tsy voatanisako eto za jiaby symptôme nazy jiaby fa izy koa fa agnatignatigny le nitanotanisako teo regny zegny anao possible infection urinaire zegny mahazo anao de ty zegny traitement naturel ataonao. Mangala zegny anao tongolo be io gros oignon karaha io, mangala anao tongolo lay karaha io zegny tongolo gasy de clou de girofle io zegny le efa avy namboariko mbala mitsembo aby zo baka namboariko zo tio ampandive zegny tapatapanao madinidiniky dongolo voasinao koa tongolo lay io na tongolo gasy io de tapatapanao madiniky koa de mangala clou de girofle anao arotsaka anao agnatin'ny rano koa zegny de ampandivezigny irô jiaby zegny mélangegna sady tongolo vodiny karaha io gros oignon karaha io zegny ndraiky tongolo lay ndraiky clou de girofle irô zegny miaraka ampandivezinao ry asa hoe 15 minutes karaha igny io jo zegny nataoko fa vita zegny io de io aminjay zegny igahinao asa vera raiky fo zegny igahinao isanandra karaha traitement zegny le raha fa tegna hoe mahasitragna izy afaka zegny le microbe na misy infection zegny tafiditry amin'ny tragnony amaninao sy ny sisa hagny mahajanga izy zegny zo efa maro olo nagnambarako zo nahita résultat de zegny ipartageko izy agnaty page ty ato satria zegny no antipisian'ny page ty fizaragna zavatra mahasoa ke ko vozio ty anao mahita page naka ty abonenarô fa maro zegny astuce naturelle zareko ato mikasiky fahasalamagna mikasiky volo tarehy vatagna ray manontolo misy conseil madinidiniky izy koa fa hitako zegny le raha mahasoa mahatsara zegny tsy maintsy partageko ato fo zegny mahatsara magnaraka page ty ke abonenarô invité namanarô zegny hoe abonenarô page ty fa maro raha mahasoa ao ke zegny astuce tsika niany ty ho an'olo zay managna aretigny infection urinaire fa nitanotaniseko teo regny zegny hoe ny symptôme nazy na managna famille zegny anao
azon'izay aretigny zay, astuce naturelle zegny io i raha naroa ataony fa tegna mahasitragna mahajanga zegny izy ty. Ke zegny astuce kaniany bisous.